A hmaisabik ah ka sim duhmi cu ziangmi si ti le pakhatnak ngah theinak khal hi Pathian zaangfahnak ruangah a si. Chin Idol pakhat na si le kan ti, soiselnak ti vek cun, social media lam siseh, comment um lem lo, zetzet tla na rak tong ṭheu maw cun? A hmaisabik ah Pathian hnenah, ningzak hmualphonak ti vek tong lo ding tein Pathian hnenah hlannak ka rak nei ṭheu i cun, aw mawi lam cu ka thaw ve ko nain, ka zir ngaingai hrih lo i, zianghman thiam hlei lo. Sak thei ding. Sak thei ding. Thiam lo. Thiam lo. Nan zaten kum thar cibai. Falam Christian Fellowship Singapore hminin nan kutnem kan lo kai. Tuahcun 2023 kum ih Chin Star winner a simi Mai Vanmalnei thawn pawlkomnak nei ding kan si ih, tuiṭum kan pawlkomnak ihsin, a thuhla kan theih tuk lem lomi tla theih theinak caan kan neih ding ruangah in thlirtu nan zaten a net tiang in thlirsak dingin kan run lo sawm. Nei, cibai. Cibai. Nangmah thawn hiti vekin pawlkomnak caan kan nei thei, kan lungawi zet. Kei tla ka lungawi. Singapore, Falam Christian Fellowship ah Christmas tla tluang tein kan hmang suak thei. Singapore Christmas hmang te nuam na ti maw? A nuam ka ti zet ih a sunglawi ka ti zet. Kannih tla nangmah na rang ti kan theih kha kan lungawi tuk ih mipi pawl kha an phur nasa ih ticket khal kha ih tam tak kan khawng. Cun a ni rori ah tla kha ticket leitu kha an tam nasa ti tla kan thei ih ti, na ra ding ti kan thei tikah kha mipi khal kan phur ih kanmah tla nangmah rori kan lo tong tikah kan lungawi zet. Ih, Singapore Fellowship ihsin ti sawmnak na dong tikah ziangtin si na rak um, na phur maw, a ra ding hi na cak zet maw? A hmaisabik ah, in sawmtu, in duhsaktu, FCFS kaihruaitu, ṭuanvo neitu zate tlunah lungawi thu sim cawk lo ka nei timi a hmaisa lungawi thu sim ka duh ih, cun hiti vekin sawmnak ca ka don tikah, ka phur zet, cun ka lungawi zet ziangahtile, Singapore hi kan theih cia vekin ram hminthang, ram dangdang pawl ih, lila hi an fehnak, ram dangdang pawl ih lila hi an fehnak hmun a rak si ih, kan theih cia vekin a thianghlim cun, a feh ciatu pawl in nuam zetin an rel ṭheu ih kei tla ka thleng thei sehla ziangtlukin a nuam ding tiin ka ruat ih, cun, curuangah ka phur zet. Cun, kan theih cia vekin kan ram boruak ṭhat lonak ruangah, hi Leising Queen lam ihsin ka feh tlang thei lo pang ding timi ka phang zet. Ziangahtile tuikum February thla khan Malaysia feh ding ka si nain, kan ram boruak ṭhat lonak ruangah le Leising Queen lam an strict tuknak ruangah, tlang thei loin khitin in khirh sal ih kha vekin Singapore tla hi ka phur zet nain ka feh tlang thei lo pang ding timi hi ka phang zet ih, asinain Pathian in ka hrangah a ṭha bikin khua in khangsak ih ti vekin, Singapore khal ah siseh, dam le cak tein ka thleng thei, Christmas tla ka hmang thei, a sunglawi hi ka ti zet ih, cun, cu vek thotho in, Malaysia vek thotho in Singapore hi ka tlang thei lo pang ding ti ka phang zet ih, asinain Pathian in ka hrangah a ṭha bikin khua in khangsak ih, cun Christmas ti vek tla ka hmang thei ih, a sunglawi ka ti zet, nuam ka ti zet. Ka lungawi um nasa ti na Pathian zarah tluang tein na rak thleng thei ih, asile Neinei, na thuhla tawi famkim deuh in in run sim thei pei maw? Kei ka hmin cu Mai Vanmalnei ka si. Ka khua cu Falam peng Khuapual khua a si. Cun ka pa hmin hi Pa Van Uk Thang a si. Ka nu hi Nu Lal Than Mawi a si. Cun unau pali kan um ih kan unau pali lakah kei hi nauta bik a si. Tu fangte nan umnak teh? Tu fangte kan umnak cu kan khua Khuapual si ko. Oh. Asile tio, Chin Star winner na ngah dan thu in sim thei pei maw? Cule khami na ngah zan ah kha ti ziangtin si na feeling timi te? A hmaisabik ah ka sim duhmi cu ziangmi si ti le pakhatnak ka ngah theinak khal hi Pathian zaangfahnak ruangah a si. Ziangtluk kan thiam khal ah siseh, ziangtluk ih kan zuam khal ah siseh, Pathian in kan thiamnak, kan zuamnak pawl hi thlaw in suah lo a si ahcun, kan zuammi pawl hi zianghman lo men an si ih, cu lawng si loin dam lo thei kan si, thi thei kan si, cumi thih theinak, nat theinak, karlak sung ihsin dam le cak tein zuam awknak, luh theinak, damnak caan ah thluasuah in pek ih, curuangah pakhatnak ka ngah theinak khal hi Pathian ih thluasuah rori a si tiin ka ruat ih, cumi lawng si loin Chin Star zuam awknak hi, kanmah a zuamtu lawng ih zuamnak men lawng a ngah lo. Ziangahtile judge pawl ih hmat a um cun, Facebook ihsin, voting pek a ṭul, cumi lawng si loin star vote tla kha pek a ṭul. Curuangah cumi pathum kom in hmat tam bik kha pakhatnak pek a si ruangah a zuamtu minung lawng ih zuamnak hi a ngah lo. Mipi pawl ih thazaang in peknak hi a ṭul zet ih zuamawknak ka luh lai khalah siseh, mipi pawl in nasa takin star vote in siseh, Facebook vote in siseh, thlacamnak thawn in ṭanpinak ruangah pakhatnak ka ngah theinak a si. Ropi nasa tio. I kan Chin mi lak sung sin nangmah vek aw ṭha tak kan lo nei hi, i kan lo suang, kei kan lungawi zet, kan lo lungawipi nasa ti kha i ka run rel duh le i. Culen pakhat te tio, FCF pawl in, tlangval pawl in thu pakhat te kha in rak sutsak aw in ti. I cumi cu chance a um lai maw timi te kha si, na run sim siang maw? Mi cu voikhat tla in rak interview nak ah in sut ta zo i, asinain keimah i thuhla si ruangah media lam ah cun ka sim thei lo. Okay. Ka thup, thup. Kan lo riahsiat nawn. Silen, na birthday cu na suah ni te cu na run sim thei pei cu tio? Ka suah ni hi 2022 ka tam. Kei hi 2002 October ni 24 ah ka suak. Okay. October ni 24 ti kha tlangval pawl nan rak hmat ṭha, nan rak hminsin thei. Si, kan lungawi zet. Asilen ti thudang von lo sut sehla, Pathian hla lawng rori in maw tu hmalam caan hi ke na kar peh vivo ding? Ja, Pathian hla lawng rori ka sak ding tin cu ka ti thei lo, ziangahtile minung cu duhdawtnak thawn kan ṭhen awk thei lo. Tahṭhimnak ah kei tla hi pasal tla ka nei lai ding i, pasal ka neih ti khalah siseh, ka pasal hrangah hla, duhdawtnak hla ti vek hi hlan ka duh ve. Curuangah minung pawl in duhdawtnak thawn kan ṭhen awk thei lo. Cun curuang duhdawtnak thawn kan ṭhen awk thei lo ruangah mopuai hla ti vek, ram duhdawtnak hla ti vek, nu le pa duhdawtnak hla ti vek cu sak cu ka tum ko. Asinain keimah personal in cun love song hla ti vek hi suah le sak hi cu ka tum lo. Silen ti nei hla ti vek na ngai caan ah teh hin ziang vek hla phun hla lam deuh si na ngai tam i cun nangmah aw hrimhrim thawn teh hi ziang vek hla lam si milo in na hmu? Hla hi pop hla ti vek hi ka ngai tam, hla a fung mi ti vek cun Korea hla ti vek kha ka rak ngai tam i. Cun keimah nih cun hi piano only ti vek hla a fung mi ka sak le khi ka aw thawn a mil aw bik tin ka ruat. Si ti na aw hi ngai a hahdam zet, a thleng zet. Chin Idol pakhat na si vekin ti soiselnak ti vek cun social media lam khalah siseh, comment duh um lem lo zetzet tla na rak tong ṭheu maw? Cun cuvek na ton caan ah teh ziangtin ha na paltlang vivo? Ka tong ṭheu ko. Minung cu kan famkim lo. Aa ta chet le aa ne chet hi kan nei cio i, cuvek thotho in thil ka tuah sual ruang i ka thu an relmi ti vek pawl kha cu ka let khan thei, ziangahtile thil kan ti sual hnu cu kan thu an rel ding kha cu a ṭia ko ka ti. Cuti vekin ka thu ti vek, ka thil tuah sual ruang i ka thu an relmi ti vek ka thei caan ahcun ka let khan thei, ziangahtile hmailam ah ka thu an relmi pawl in, aw, himi cu ka tuah lo dingmi sual ka ral, hmailam caan i ralrinnak in peknak pawl si ual tin keimah le keimah thazaang ka lak ṭheu i, asinain kanmah si lonak tiangtiang, kan ṭong lomi le kan tuah lomi tiangtiang midang hnen i phuahcop ti vekin thu an rel ṭheu hrekkhat nanmah nih tla nan tong ve ṭheu ko ding ka zum i, cuti vek ka ton caan ah minung sinak ahcun thinsau zet i um ding i a har zet. An hmaiton rori phisin ding kha ka duh ṭheu, asinain pupa ṭong i duhtu 100, huatu 100 kan ti vekin, ziangtluk thil ṭha kan tuah khalah siseh, in dotu le in huatu pawl cun kan siatnak thu rel ding an thei thotho ding ruangah hmaiton rori anmah hmai i kan thinhengnak langter le phisin rero loin, daitein kan um hi, daitein kan um hi kanmah kan nehnak le kan doletnak hriamhrei ṭha bik a si tin ka ruat. Si lo, dik zet tio, yang ha minung hi dotu kan nei ringring thotho cun mi lamah in kanmah lam nih kan rak tong sawn thiam ding hi thupi zet i, silen, tun hi tin stage par ti vek le ti cun pulpit par ti vek ah si maw hi, nan kai tik caan ah hin tio yang mi si nangmah lam in hi rak ralrinnak tlangpi na nei ṭheu? A hmaisa bik ah Pathian hnenah ningzah mualphonak tivek tong lo ding tein Pathian hnenah hlannak ka rak nei ṭheu i cun, hla ka sak ding tivek si le cu A E tivek cun G K tivek kha ka rak siang ve ṭheu i cun, a phan deuhmi tivek pawl ei lo tein ka rak siang ṭheu cun mi hmai ka din tikah ka ṭong dan ding tivek, hla ka sak ding tivek kha ka cin cia ṭheu. Si, single pakhat si thlai ol lo zet ti, ti ding, ti lo ding tam zet nan rak nei ding i. Silen tu himi hla lam lawng si lo in teh, i awmawi lam cun hla phuah lam tivek ah teh na thawt zawng si maw? Awmawi lam hi cu ka thaw ve ko nan, ka zir ngaingai hrih lo i, fiangman thiam hlei cinak, thiamnak hi ka nei hrih lo, sinan hla phuah hi cu ka peih ve ko, hla phuah lam. Silen nangmah teh hla phuahmi na nei zo maw? Hla phuahmi ka nei zo. Aw, ziangmi hla pawl si na phuah in sim thei pei maw? Kan dung i C Ministry pawl i in sponsor mi album, Bawipa a Sual Lo timi album ah khan ka phuahmi fing hnih a tel i, Pa duhdawtnak hla le Pathian ih duhdawtnak hla khami fing hnih te ka phuahmi a um. Aw, lungawi um nasa ti vekin hla sak lawng si lo in ti talent dangdang tla na rak nei ti kan thei i kan lo lungawipi zet. Silen tu hmailam caan ah te hi tu album thar tivek suak ding a um maw? Album cia hi cu ka nei hrih lo, sinan mipi thazaang pek awknak hla ka tuahmi cu a um, kan record zo nan video kan zaih man hrih lo i, cumi hla pakhat te cu suak ding ka nei. Si ngai, si ngai, kan rak cawn rero ding kannih tla. Silen tu hi ṭhangthar no lawm pawl hnenah ti, hlasak thiam pawl hnenah khal siseh, thucah duh tivek te na nei maw, na neih silen nan simsak hram. A hmaisa bik ah Pathian ṭihzah tein ke kan kar ding hi a thupi zet ka ti. Pathian ṭihzah tein hmailam ah ke kar vivo in tangdornak te thawn ke kan kar vivo a si ahcun Pathian in kan saduhthah pawl in kimter ding timi te kha sim ka duh. Si lo i. Aw, Chin Star na rak zuam rero lai ah tla khan ti kan rak lo thlir hai rero i, sakthiam kan lo ti zet i cule, tuiṭum khalah ti live in voikhat tein saksak thei pei maw? Saksak thei ding. Sak ti kan. Cerlian ni nu tleu mawi bang, kan uang kan cawisang i cemi. Singlo tlang hmun mual ṭha tampi kan nei ve ko na. Thiam hleice mifim tampi tla Chin miphun lakah an um ko ruangah, zodang rual ṭha sawn kan ṭul nawn ti. Chin ram le miphun nan zo ah nan riahsia lo maw? Chin mi hi tluk i dung kan tang hi kan Chin ram le Chin miphun a ṭhangso sinak dingah nan fimthiamnak cu Chin ram hrangah si hram seh. Thiam lawlaw, thiam mak lawlaw si. Si hram seh. Ti kha tia, ka vekin hla sak thiam kha cak nasa dia, si. Silen ti nei nei tu tiang ah hin ziangvek album pawl si na suah zo? Album suahmi pakhat ka nei i, cumi cu C Ministry pawl i in sponsor mi si, Bawipa a Sual Lo timi album hi ka suah zo. Aw, si ngai, sile ti himi album sungah hin hla fing ziat lai si tel i ti cule, himi hla pawl sung ihsin mipi lam nih ziangmi hla ha thazaang an ngah bik in na hmu? Fing 12 a tel i cumi sungah Sia Gideon Bawi i phuahmi Bawipa a Sual Lo timi hla hi mipi lam in thazaang an ngah bik ding ti ka ruat. Si lo ve. Hla ṭha zet si himi hla te kha. Na aw cu tiru lawlaw si ti, a ngai khal manhla nasa, hiti vekin Chinmi in nangmah vek aw ṭha kan lo neih hi kan van khal a ṭha, Pathian thluasuah rori khal a si. I Singapore ah Christmas hmang ding in na ra i tio, New Year te khal in, in umpi thei ding. Cu bakah hiti vekin nangmah thawn pawlkomnak caan kan neih khal i kan lungawi i a manhla khal kan ti. I hmailam caan na feh vivonak khalah na aw zai hmangin ram hrangah siseh, Pathian ram hrang khalah siseh ti, hinakin nasa sinsin in Pathian in lo hmang sinsin hram seh ti kha duhsaknak kan lo hlan ih fellowship hmin khal in thlacamnak khal kan lo neihsak ding, kan lo neihsak pehzom vivo ding ti tla kha in rak theihsak ringring hram aw. Ih kan lungawi zet. Aw, kei tla ka lungawi. Ih netabik ah tiah, mipi hnenah, mino hnenah cah duhmi na neih a si len, na run cah thei. A hmaisa bik ah tuihsun ih, interview in neipitu FCFS media lam ih ṭuanvo neitu nan zate tlunah lungawi thu sim cawk lo ka nei timi a hmaisa lungawi thu sim ka duh ih, zianghman cah ding ciamco cu ka nei lo nan, mipi zate tlun khalah siseh lungawi thu a thar in sim sal ka duh ih, cumi cu ziang a si tile tuihsun ni tiang, hla ka suahmi pawl Facebook lam ihsin siseh, YouTube lam ihsin siseh, ka hla in ngaisaktu, in thlir ringringtu mipi nan zate tlunah lungawi thu sim cawk lo ka nei timi lungawi thu sim sal ka duh ih, cumi lawng si loin hmailam caan khalah siseh, Pathian ram hrang ih hna ka ṭuannak ah hla ka saknak khalah siseh, Pathian sunlawinak a lang vivo theinak ding thla in camsak ringring hram uh timi te kha netabik ah ka sim duhmi a si, ka lungawi. Tuiṭum ah Mai Nei Nei thawn kan pawlkom awknak a thawk ihsin a cem tiang in rak thlirtu mipi nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan khalah in rak thlir vivo dingin nan zaten kan lo sawm, nan zate parah kan lungawi. Si hram seh.